Sampaikan Muhammad, terrossaghi para kèyaè, para ulama. "Lan yusibana illa ma kataballahu lana." Ta' osa kabâter. Makè panyakèt la salebbhungan. Sadhâjâna menunggu kasokanna Ghustè Allah. Mantapkan ini di masyarakat kita. Yakinkan mereka, berikan harapan mereka. Jhâ' kam-ngalemkem dhâddhi orèng. Adâ' pa pong-topong amaskeran, padâ bâreng ta' so ca'-caca'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, ya Allah, ala Yasin Habibillah. Asokkor dâ' Ghustè Pangèranna, bânnya' ongghu paparèng kanè'matanna, terutama na' poto binè' raddhinna, Afiza Najma Faradis Ula asmana. Salatullah, ya Allah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, ya Allah, ala Yasin Habibillah. Ya Allah, ya Allah, Ghustè Pangèranna, na' poto èso'ona beccè' saèna. Odi' samporna sekken Islam imanna. Èarep saè pangabhâktèna. Salatullah, ya Allah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, Allah, ala Yasin Habibillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idz ta'adzdzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Shadaqallahu maulanal azim. Alhamdulillah, tarètan ngèrèng dhât kaulâ bân panjhennengngan. Ongghu-ongghu paghântheng pojhina bân sokkorra dâ' ka ajunan Allah. Paddhângngaghin sakalangkongnga dâ' ka ajunan Allah. Ghi' èparèngè bârâs sehat, ghi' tapangghi satarètanan. Alhamdulillah, kehadiran kita bersama, cè' kabhungana bân tuan rumah, cè' kasennengnga, tadâ' bâlessan sè patot kecuali moghâ-moghâ Ghustè Allah sè aparènga bâlessan sè langkong parjhughâ. Amin, ya rabbal alamin. Ya Allah, bânnè karo sè odi' sè bhunga malem samangkèn. Bahkan almarhumin, almarhumat, bângaseppo, dari tuan rumah dan bân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ikut menyaksikan dari alam barzah sana bahwa kaulâ bân sampèyan poto-potona di malam ini, malam sè barokah, kita bisa berbuat baik bitaufiqillahi wa hidayatih, neng è tempat sè molja, sè barokah. Amin ya rabbal alamin. Ponapa polè kalabân niatan tuan rumah Haji Nur Khalis sakeluarga, niat maddhângngaghin terima kasih dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala atas rèng-parèng na' poto binè' raddhin robâna. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ na' poto salehah. Amin ya rabbal alamin. Mèlana tarètan na' poto sè ghi' bhuru lahir panèka, sè insyaallah omor 40 arè tèngghi. Nèka èsalameddhin, coman kasambu'en mè' sampè' 40 arè. Dhu jhâ' bânnè ta' bânnè korang. Kemma si Nur Khalis rowa la? Kemma orèngnga? Lari. Ya Allah, mè' sampè' 40 arè, Ji. Jhâ' rèng sè pakon bân Kanjeng Nabi, 7 arè. "Kullu ghulamin rahinun bi aqiqatih." Setiap bhâji' sè lahir, mon terro ètebbhusa, lè ta' ghun-pagghun èpaghâdhi malolo, ma' lè bisa dimanfaatkan bân rèng towana. Bahkan, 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 ghu'-lagghu' neng akhèrat bisa memberikan syafaat ka rèng seppona. Mon bisa, jhâ' patellat, jhâ' patellat. Arapa? Tako' dhuli pondhut bi' Allah ta' sempat ètebbhus. Nèka maksodda, makana pakon ghâtèyaghi, mon bisa, mon bisa, mon tadâ' alangan bân rintangan, jhâ' dhântèyaghi 40 arè, 7 arè kola kellar dhuli nyambelli embi', mon binè' sèttong, alhamdulillah. Èngghi, tuzbahu anhu yauma sabi'i, dhuli nyambelliyaghin embi' neng hari yang ketujuh. Wa yuhlaku, pas ècokor obu'en, wa yusamma, bân ènyamaè kalabân nyama sè bhâghus. Alhamdulillah. Insyaallah, kor panèka bisa kita lakukan. Jhâ' kabâtèr rèng towa, saonjhu'na nyabâna na' poto selalu memberikan ghânjhârân ka rèng towana. Alhamdulillah. Nèka hebatnya dari mora, dari muda, dari ghâmpang ghânjhârân dari Ghustè Allah. Mon kita ongghu-ongghu berpegang teguh dengan agama Allah, dhâddhi ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, kita dijadikan umat sè istimewa oleh Allah. Alhamdulillah, na' poto malem samangkèn èsalameddhin. Coman sènga' ghulâ messenna, mè' 40 arè. Sala kèya, bhunten, ta' sala, ta' sala. Tako' Ji Nur Kholis bân sakalowarga'an ghi' rèpot rèkong bânnya' lalakon, ta' sempat ngonjhâng bhâlâ tatangghâ, embi'en ghi' bâdâ è pasar, ompamana. Alhamdulillah, è lor-olor sempatta coma 40 arè. Alhamdulillah, bhunten ta' sala, èolor ka 40 arè ta' napa, bahkan èolor ka 2 bulân ta' ponapa, èolor ka taon dâteng jhughân ta' ponapa, tarètan. Makana ghulâ mator malem samangkèn, ma'lè tadâ' fitna bârâ' tèmor, tadâ' bhânta pak-ngacapak sabhârâng kalèr tatangghâ. Duh, jhâ' la lahèr takara ghur-jâlughur ana'na ghi' ta' èkaè-kaèn. Jhâ' nya'-bânnya' bhânta mon ta' toko hokom. Ngèkaè na' poto panèka bâtessa sampè' na' poto bâlik. Mon la bâlik, bhunten ta' ètagi bân sarè'at panèka, tarètan. Dhâddhi mon ghi' ta' bâligghâ, jhâ' dhingèng-dhungngèngan ghâllu, la dântè' marè onjhânganna. Dâ' iyâ. Jhughâ ro-karo hadir ka onjhângan lekka takerrèng sabhârâng kalèr. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Iyâ, mon la na' potona la bâlik, ampon ta' ètagi polè, èkaè-kaèn èyatorè, ta' èkaè-kaènna èyatorè. Dhâggi' mon na' potona sampè' rajâ ghur-jâlughur nga' ghulâ bân sampèyan, iyâ akèka dhibi'. Iyâ, tako'-tako' sè bâdâ è adâ'ân panèka ghi' ta' sempat èkaè-kaè bi' bângatowana, torè la akèka dhibi', jhâ' pas entar ka kobhurna ma' ajâ. Dhâggi' paghi-taghiyân pas nyacam nè-bânnè neng kobhurna bângatowana. Ghulâ molaè lambâ' ta' èkaè-kaè bi' sampèyan, Pa', tako' pas èkowa. Iyâ, mon pagghun ta' mampu sampè' mangkèn, la ka'-kèka'an bhâi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Berkat Islam, berkat syariat aghâmana Ghustè Allah sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi. Termasuk na' poto kita di malam hari ini èsalameddhin kalabân salameddhân sè bhâghus. Èmaca'aghi Fatihah, èmaca'aghi Al-Qur'an sareng Ustadz Rafiuddin. Pas èmaca'aghi shalawat, alhamdulillah, ghulâ setuju dengan shalawatnya. Alhamdulillah, coman bâca'anna tashih kembali shalawat mahalul qiyam, jhâ' sampè' kalèro maca. Sènga', mon emma jhâ' bâkal mai. Sènga', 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 sènga'. Sènga', engko' ta' jhâng-lanjhâng, engko' ngritik engko'. Pangastètè, pangastètè. Ma'lè paju. Lè bânnya' sè ngonjhânga. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrossaghi nèka, non. Èngghi. Nomer sèttong, niyatta malem mangkèn towan roma niyat nyalameddhi na' poto. Nomer duwâ', sakaligus salameddhân sakaluwarga. Artèna, intina, tarètan, sè ètojjhu bân sè èkarebbhâghi towan roma sakaluwarga ka'anjâ, terro dhâddhiyâ kaluwarga besar sè salamet dâ' polè. Mon la salamet, oh, no problem. Dâ' masalah. Laisa musykilah. Ta' ruwet, ta' rèpot, mon la salamet. Soghiyâ, mèskèna, lempowa, korosa, sè pentèng salamet. Makè lempo, mon lè-olè'an è attas lèncak. Apa makè koros, mon ngalènèng. Alhamdulillah, makè soghi, mon ghâ'-ghâ'ân mengngè. Dina makè ta' andi', kor bârâs. Nèka salamet. Coman sè maksod salamet neng ka'anjâ, tarètan, bânnè mas'ala karo salamet nyaman ngakan ta' nyaman ngakan. Nèka sè maksod salamet odi' è dhunnya, salamet molè ka akhèrat, bahkan tandhâ bonus salamet yang terakhir adalah ghulâ bân sampèyan dâ' remma sè bisa dhâddhi èssèna sowarghâna Allah. Kadhi ponapa carana mon terro dhâddhi rèng salamet? Ada satu cara yang tidak ada pilihan lagi bagi kita bersama. Dâ' remma dhâbuna Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, udkhulu fis silmi kaffah, wa la tattabi'u khutuwatis syaitan, innahu lakum aduwwum mubin. Alhamdulillah. Ji Nurholis bân tan-tarètan sè laèn, bi-lebbi sè odi' è jhâman mangkèn. Ya Allah, kabâdâ'ân la rosak nè, Ma'. Kabâdâ'ân la ta' temmo olo onjhurra. La salbut. Lerres dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "La ya'ti 'alaikum 'amun wa la yaumun illa walladzi ba'dahu syarrun minhu hatta talqau rabbakum." Nyata-nyata bahwa semakin akhir kehidupan umat manusia, bânnè jân bhâghus, tarètan, jân jhubâ', jân jhubâ'. Coba abâssaghi mangkèn saos. Ya Allah. Bahkan kadhâng-kadhâng sè kemma sè Islam, sè kemma sè kafir, la ta' ètemmo bhidhâna ampon. Maka Nabi Allah diingatkan, "Ya ayyuhalladzina amanu, è tang kabulâ sè padâ iman, mara ma' lèbâ'ân odi' mat-salamet, matèn matè salamet, è akhèrat salamet, molè ka sowarghâ kalabân kabâdâ'ân salamet. Udkhulu fis silmi kafah." Dhuli maso' kabbhi, dhuli maso' kabbhi dâ' ka roma salamet, rumah perlindungan yang siap memberikan jaminan terbaik ka ghulâ bân sampèyan, dhunnya akhèrat salamet. Napa sè èmaksod Allah? Masuklah ka Islam kalabân maksimal. Jhâ' nyar-ngalanyar. Sekali kita Islam, jangan pernah berpaling kepada yang lain. Alhamdulillah. Cuman jhâ' rèng kadhâng-kadhâng ghi' ngonyol. Èsoro maso' ka lem roma ghi' ngonyol, nyongngo' apa jândhâ. Dâi laghi'. Ya Allah, makana serrèng-serrèng ghulâ bân sampèyan taghudhâ kalabân ghudhâ'ân sètan. Jhâ' rèng ghi' ngonyol. Ta' mathetteng maso' ka Islam. Ta' ongghuwân maso' ka Islam. Kadhâng-kadhâng ghi' ghiyâr. Kadhâng-kadhâng ghi' taghudhâ kaangghuy war-kalowar ajhâr-kalènjhâr. Ella la ècapo' malèng. Èkennèng kèkkè' bân sètan. Èpos-aposèn sètan. Alhamdulillah. La èkabâlâ bi' Allah. "Wa la tattabi'u khutuwatis syaitan." Makè èrayu dâ' remma bân sètan, sènga' jhâ' sampè' kalowar dâri roma pasalamet sè anyama Islam. Ta' osa ghâl-ngangghâl apa polè sampè' jhâu, makè semma' ella jhâ' war-kalowar. Setan sedang mengincar kita. Setan-setan sedang mengancam ghulâ bân sampèyan. Siapapun yang keluar dari rumah Islam, dia akan menjadi makanan empuk dari para setan yang sedang berjaga di luar. Ya Allah, buktèna. Corè, kèr-pèkkèr. Anapa ghulâ mator mè' roma Islam panèka? Nomer sèttong, tarètan. Rukun Islam panèka syahadat sè duwâ'. Mon terro ghulâ bân sampèyan bân na' poto bân kalowarga kabbhi parèngna salamet, ayo. Bukan hanya dibaca syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bânnè karo èbâca. Tapè sadari, pahami kalabân kesadaran yang sebenarnya. Apa sè èkoca'aghi engko'? "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah" mengandung satu arti bahwa ghulâ bân sampèyan harus betul-betul siap apangèrana ka Allah ongghu, anabiyya ka Muhammad Rasulullah ongghu. Secara bahasa langsungnya, siap tunduk dan patuh ka Allah bân ka Ghustè Rasulullah. Ponapa sè èpakon Allah lakonè, ponapa sè èlarang Allah, jhâ' ngal-bângal. Jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan ghi' endâ' èmong-omong sètan. Duh, duh apa? Duh, duh apa? Mè' acaca. Mon pagghun ètohoè nga' jârèya bilâ sè sogiyâ. Adâ' pas dhâddhi koruptor, adâ' pas dhâddhi malèng, adâ' pas dhâddhi tokang tèpo. Iyâ, mon pagghun noghi talona malolon, pong-pong dâ' orèng ra, makè tabun tatangghâ la palobâr marè, ta' dâi ta' kèra bherreng ngatèla'. Jhâ' rèng ghi' endâ' rembâ ka sètan. Onèng sètan sampèyan? Ta' tao. Palang. Sampè' nga' rèya towan ghi' ta' tao ka sètan. Ya Allah, ala ma qalahu sahibut tafsir Sawi. "Kullu atin minal jinni wal insi huwa syaitan." Setiap yang melampaui batas aturan syariat Allah, setiap yang melanggar rambu-rambuna Pangèran, molaè dâri bhângsa jin otabâ bhângsa manossa, dialah setan. Ngartè sampèyan? Dhâddhi jhâ' karo sè bhângsana jin malolon sè èangghep sètan. Makè sako-songko' nga' è adâ'ân rèya. Mola ta' bhendher rembhâghâ, mola ta' nyaman kadhâng cacana, mola ta' lebur tèngkana, mola ta' beccè' lakona, yakinlah saudara, dialah asli setan. Abâ' mon ta' cocok dhi' kabâlâ. Lha, mon sanèka torè pakèr-pèkkèr, ra-kèra di antara sampèyan sè ka'emma sè dhâddhi sètan? Ayo dhuli ajhungjhung. Ètambâ'âna bi' engko' malè. Arèya, Lè'. Mon èthok-thok bân rè sampè' lèma kalè, insyaallah bârâs. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka kodhu èkangastètè, tarètan. Godaan akan selalu datang dâ' ka kita untuk meruntuhkan keimanan dan akidah kita. Termasuk situasi zaman samangkèn panèka. Rang-terrangan, mon ta' ongghu-ongghu mathetteng ghulâ bân sampèyan dâ' ka aghâmana, mon ta' ongghu-ongghu mèjjhât ghulâ bân sampèyan nongghun aghâmana, mon ta' ongghu-ongghu yakin ghulâ bân sampèyan dengan keimanan kepada Allah, naudzubillah min dzalik, ècapo' situasi penyakit corona bhâi la ronto kabbhi ghighit. Abârâng terrangan, tarètan. Ya Allah, bânnya' orèng buru sengka sè entara ka masjid. Bânnya' sengka sè asholata berjamaah gara-gara tako' èbhâdhuk corona. Èngghi mon è Madhurâ ghi' paddhâng Islam ghi'ân. Mon è Madhurâ ghi' nyata-nyata koko kellar Islam. Arapa? Molaè dâri kèyaèna sampè' ka masarakatta, pengko kèng teppa' ka pengko sè ghenna, tè. Tapè coba lihatlah saudara-saudara kita di luar Madura. Naudzubillah min dzalik, mereka hidup dalam ketakutan, mereka hidup dalam kebingungan, mereka hidup dalam kekhawatiran, seakan-akan tidak ada tempat lari bagi mereka. Padahal Al-Quran menyatakan, "Fafirru ilallah." Tidak ada tempat ghulâ bân sampèyan untuk berlari ke mana pun dan segala ujian dan cobaan apa pun, kecuali hanya kepada Allah. Ca' Madhurâna, mon terro èparèng mat-salamet, dhuli buru ka Allah, dhuli masemma' ka Allah, dhuli berlindung kepada Allah. Mantapkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah. Ghulâ kadhâng-kadhâng akhir-akhir panèka acaramah, dâ' ta' padâ, non. Dâ' ta' padâ. Kadhâng model ngoso'. Ghânèka kan dipengaruhi oleh situasi sè ta' manentu panèka. Anapa? Karena di lubuk hati yang paling dalam, ghulâ amat sangat prihatin dengan situasi samangkèn panèka. Ommat Islam la bânnya' ta' ètemmo ollè onjhur, tarètan. Sala la kaodi'ân ekonomi, mabingung apa sè èkakana, apa sè èkalakowa, apa sè èkèrèmmaghi ka na' poto, apa sè èkadâ'remma, apa sè, ya Allah. Abârâng terrangan, bhâi. Pangoca'an apa ghulâ bân sampèyan? Tapè terimalah ini sebagai takdir dari Allah. Ta' osa nyala'aghin pasèra-pasèra, tarètan. Ta' osa, ta' osa. Tidak usah menyalahkan barat, timur, laut, dâjâ, ko' pamarènta, ko' ini. Tidak usah. Terimalah ini sebagai ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa? Karena ghulâ bân sampèyan dhibi' ommat Islam. Ènthèng. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzdzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun." Èpaodi'â nyaman ghulâ bân sampèyan ommat Islam, ommat beriman nèka bi' Allah. Coma sayang, ta' endâ'. "Walau anna ahlul qura amanu, walau anna ahlal qura amanu," mon jhâ' sakèng penduduk dhisa Pamaro, dhisa Pamoro, Kecamatan Kadur, Kabupaten Mekkasân, Provinsi Jawa Timur, negara Indonesia, sadhunnya hamba-hamba Allah betul-betul membuktikan keimanannya kalabân sebenarnya. Bânnè karo bânta iman. Iman ka Allah, la ilaha illallah, mantep, la ilaha illallah, komo'. Kèng parèntana Allah èthèng-ènthèngngaghi. Èlok-olok sè aghâjângnga pagghun sè du'-landu'ân. Èlok-olok sè atahajjudhâ pagghun sè ngerrok. Èolok sè sobbhu mala tokang adzan sala'aghi. Yâ apa la adzan, cè' kabhuruna èko. Jhâreng bilâ la nga' perghem cambhulâ buntot è lem sarong. Iyâ petteng calèmotan. Ngesangghu ghi' koltong. Apa ludus ghâllu? Buwâng bilâ la ètemmo jhâ' la potè tèmor. Abârâng terrangan, ghulâ bân sampèyan, tarètan. Kerusakan-kerusakan terjadi, bahkan berbagai macam ujian ètoronnaghi bi' Allah. Bânnè kèng zalim Allah. Allah ingin mengingatkan kita, Allah ingin menyadarkan kita bahwa ghulâ bân sampèyan odi' è alam dhunnya bânnè kaangghuy ngalèngcèr, bukan kaangghuy ngala' sanyamanna, tapè kaangghuy ngabhâktè bân ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata di antara ghulâ bân sampèyan kabbhi, è dhâlem kaodi'ân bân arèna, amat sangat terkesan meremehkan bân ngènthèngngaghi ka urusan ibadah. "Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un." Eh, tang kabulâ kabbhi, mè' ngo-salèngowan, mè' èdhep ta' èdhep. Apa bâ'na nyangka bahwa bâ'na odi' rèya, engko' nyèpta bâ'na odi' rèya kaangghuy èn-maènan? Enjâ'. Parlo engko' nyèpta bâ'na rèya sampè' odi' sakèyan taon è alam dhunnya, parlo, penting. Kaangghuy ibadah ka engko', dhâbuna Allah. "Wa annakum ilaina la turja'un." Mè' padhep ta' èdhep. Pola ta' aromasa jhâ' bhâkal èpabâliyâ polè ka ajunan Allah. Kita akan dimintai pertanggungan jawab ghu'-lagghu' è ajunan Allah. Paham, non? Pong-pong ghi' bâdâ karèna omor. Pong-pong ghulâ bân sampèyan ghi' èberri' bâkto kaangghuy memperbaiki diri, kaangghuy mateppa' abâ'. Abhârâng-terrangan, bhunten ghulâ bânnè bingèng-dungèng, tarètan. Situasi zaman samangkèn panèka menuntut ketegasan bagi kita. Anapa? Ghulâ serrèng-serrèng dhing-dhing tapangghi bân è kèyaè. Ghi' kor bânnè ghuru, ma'. Mon ghuru ghulâ ta' bângal sè tor-mator. Anapa situasi nga' nèka bânnya' masyarakat kabingungan, polana bânnya' kèyaè ta' terbuka. Padahal para ulama, para kèyaè adalah pewaris, penerus perjuangan Ghustè Kanjeng Nabi kaangghuy ajâgâ'âghin, nè, ommat masyarakat, malè mereka tidak hidup dalam kebingungan, malè pasti. Qul, sampaikan Muhammad, terrossaghin para kèyaè, para ulama, "Lan yusibana illa ma kataballahu lana." Ta' osa kabâter. Makè panyakèt la salebbhungan. Sadhâjâna menunggu kasokanna Ghustè Allah. Mantapkan ini di masyarakat kita. Yakinkan mereka, berikan harapan mereka. Jhâ' kem-ngalemkem dhâddhi orèng. Adâ' pa pong-topong amaskeran, padâ bâreng ta' so ca'-caca. Iyâ. Ghulâ kadhâng-kadhâng ngoca', masker ini lambang pembungkaman terhadap kita. Bânnè tako' ka corona, soro jhâ' abhânta'an. Sakoran mè' ghimeng bingong kabbhi. Yuh, la, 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 ta' tosa ngoca'. Ta' osa nyala'aghin pasèra-pasèra, tarètan. Nèka urusan panyakèt sadhunnya. Ghâllu ra ghâllu, sadhunnya, sadhunnya. Aperrèyan bârâ' tèmor, lebbi aktivitas keagamaan, keislaman. Lakon rèng Islam mulai dari urusan ibadah sampai ke urusan lain-lain. Amat sangat rugi dan terganggu dalam situasi seperti ini. Tidak ada jalan lain kecuali ayo kita bersama-sama kènga'è salah-salah kita, kènga'è dosa-dosa kita, kita tobatin ka Ghustè Allah, kita nyo'on sapora ka Ghustè Allah. Hanya dengan cara inilah Allah akan mengembalikan segalanya dâ' ka keadaan sè lebbi bhâghus. Alhamdulillah. Mon ghulâ rencana ghellâ', èkandhâ'na laonan rèng-orèng, tapè ta' bisa, bhunten. Nèka tuntutan dâri dâlem, tarètan. Tuntutan. Palèng tidak, palèng tidak, torè ghulâ bân sampèyan kabudhi. Palebbi ongghuwân, palebbi sekken, palebbi tanyeng kaangghuy ajhâlannaghi pangabhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rang-terrangan nèka ampon dâpa' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bahwa di akhir zaman, ghu'-lagghu' akan terjadi banyak sekali kematian-kematian mendadak. Bânnè kèng malaèkat maot satèya la molaè berubah. Bânnè. Malaèkat maot satèya la molaè ta' della. Bânnè. Pajhât la kasokanna Allah. Ini adalah tanda-tanda bahwa kiamat sudah dekat, bahwa kehidupan dunia sudah mulai ingin nyampe ke titik kulminasi, titik puncaknya. Arapa? Diingatkan oleh Allah, banyak sekali kematian-kematian terjadi secara mendadak. Di satu sisi menguntungkan, tapi di sisi yang lain amat sangat merugikan. Èngghi bagi mereka sè siap, sè lakar ongghu-ongghu sekken ibadana, dzikirra, Qur'anna, munajatta ka Ghustè Allah, matèya bilâ bhâi, è kala sèyang malem èyatorè. Tapi bagi mereka yang sedang lengah, bagi mereka sè sedang loppa ka tojjhuwân odi'na, naudzubillah min dzalik, dâpa' ngèk matè dâlem kabâdâ'ân sè ta' siap. Kabâter tako' ta' ngèbâ iman bân Islam, tè. Dhâggi' karo ollè ngako jhâ' ommaddhâ Kanjeng Nabi, tapè ternyata ta' andi' tiket kaangghuy mendapatkan syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka sè sangat berbahaya. Naudzubillah min dzalik. Makana, tarètan, sekali lagi saya ingatkan, ayo, udkhulu fis silmi kafah. Ghulâ bân sampèyan harus maso'. Jhâ' ghung-nangghung, jhâ' karo cèthagghâ maso' ka Islam, jhâ' karo bhâdhânna maso' ka Islam, tapè seluruh tubuh kita, jiwa dan raga kita, jasmani dan rohani kita harus tetap terjaga di dalam rumah yang namanya rumah Islam. Alhamdulillah. Napa rumah Islam? Sèttong ca'na sè ghellâ'. Ghulâ bân sampèyan tidak ada tawaran lagi dalam odi' panèka. Kodhu selalu siap sèyang kalabân malem untuk siap tunduk dan patuh dâ' ka ponapa sè èkasokanè Allah. Sè ampon onèng bahwa ini adalah perintah Allah, lakonè. Mon la onèng bahwa panèka sè èlarang Allah, jhâ' kalako, jhâ' kalako. Tako' teppa'na ma'siyat, pas ècabut nyabâna. Paham ghi, no? Ya Allah. Bânnya' manossa samangkèn matè ta' èpandi'i, tè. Nyala'aghin sapa? Tako' mè' lakona, tè. Tako' mè' lakona. Orèng panèka ta' kèra jhâu dâri lakona dhibi'. Orèng panèka ta' bhâkal jhâu dâri ponapa sè ètamen dâlem odi'. Palèng namen kacang, paghun tombu kacang, tè. Palèng namen jhâghung, tombu jhâghung. Mon pajhât ènthèng ka ibadah, dikhawatirkan sampè' ka matèna, matè tidak layak. Sènga'. Abhârâng-terrangan, mangkèn nèka acaca matè karo dâ' polè. Jhâ' acaca odi', acaca matè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya boleh. Tapi apapun bahasa kita, sè penting selamat. Maka kaangghuy salamet panèka, tarètan, tidak ada jalan lain kecuali can sè ghiburu. Kita harus selalu siap, tunduk dan patuh, melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi segala yang dilarang oleh Allah. Mon lengngas tètè ghi' sala, ya kèng la nasib. Mènta sapora ka Ghustè Allah. Alhamdulillah. Sè nomer duwâ', mon terro dhâddhi rèng salamet, tetaplah jaga ibadah sholat. Jangan pernah meremehkan, melalaikan, apalagi meninggalkan ibadah sholat. Karena panèka adalah pang-pang rajâna. Selama kita masih berpegang teguh dengan ibadah sholat fardhu sè lèma' bâkto, insyaallah, tarètan, harapan kaangghuy dhâddhi penduduk sowarghâna Allah masih lebar bagi kita. Alhamdulillah. Tapè mon sholat la kadhung la ta' paraddhu. Mon sholat la kadhung tadâ', naudzubillah min dzalik, pas sampè' lokot dâina sampèyan sè asojud, sè mator, sè monajat, tapè sholat ta' paraddhu, naudzubillah min dzalik. Jhâ' abhânta sowarghâ makè bâuna ta' kèra mèlo, tè. Makana rang-terrangan Ji Nurholis, nèka pottrana Ji Nurholis èngghi, sè èsalameddhi. Matoro'a. Jhâ' karo kabhunga, tapè sè palèng penting, dâ' remma rèng towa betul-betul sadar, paham bahwa ana' sè anyama Afiza adalah amanat dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ro'-patoro'na Allah, kènga'è. Bânnè dhin ghulâ bân sampèyan. Sè bânnya' orèng kalèro è dâlem adidik na' poto, è dâlem memperlakukan na' poto dalam kehidupan sehari-hari, polana bânnya' rèng towa ta' sadar, èangghep dhin dhibi' na' poto. Bânnè, tè. Nèka ro'-patoro'na Allah. Èpadâ' remma'a Allah matoro' na' poto, èsopakon parjuwangngaghi kaangghuy dhâddhi na' poto sholeh sholehah. Dhâddhi jhâ' ambu berjuang rèng towa, mon ta' ongghu-ongghu paddhâng na' potona dhâddhi na' poto sholeh sholehah. Bânnè masalah omor towa ta' towa. Mon ghi' ta' dhâddhi na' poto sholeh sholehah, orèng towa wajib terros memperjuangkan na' poto. Bi-lebbi sè partama, nyamaè kalabân nyama sè bhâghus. Sè nomer duwâ', "Wal yu'allimil adaba wal Qur'an," buruk akhlak bân tatakrama sè saè, ma'lè siap ngèrèng lampana Ghustè Kanjeng Nabi kalabân saè, buruk kalabân èlmo aghâma, buruk kalabân Al-Qur'an. Insyaallah, hanya dengan cara inilah na' poto kita akan mudah èpatoju' dâ' ka korsè kamoljâ'ânna dhâddhi na' poto sholeh sholehah. Mon karo kèng sè dhâddhi na' poto, na' poto ghenna', bâ, ghâmpang, tè. Tapè kaangghuy andi' na' poto sholeh sholehah malarat. Makè kèyaè ambu ajing-tanajing, tarètan. Tapè ada satu rahasia. Mon terro ghulâ bân sampèyan èparèngana ghâmpang dhâddhi na' poto, andi' na' poto sholeh sholehah. Rèng seppona, jhâ' bu-ambu sè nyo'on dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bi-lebbi mon bisa tengnga malem ka budi, tangèsèn ka Allah, tangèsèn ka Allah. Nèka rahasia. Napa? Lalampanna ghuru-ghuru kita. Arapa poto-potona Syekhona Kholil bin Abdul Latif Bhângkalan mè' la ghenna bhâi? Arapa poto-poto Sidogiri mè' ghenna bhâi? Arapa poto-potona Kehbat Banyuanyar mè' ghenna bhâi? Nèka koncina sèttong. Karena para beliaunya bângaseppo Tabata, Banyuanyar, Sidogiri bân sè laèn panèka leppè' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ, teppa' ka sampèyan terro maurip pahanganga. Terkas sampè' sobbhu, mon ngèdhing lega sobbhu, mon ta' takerna rè. Nyèram bân jâil. Jân akhèr, jân anè manossa tarètan. Jân anè, ghulâ kasambu'. Mon ghi' taon-taon 10 taon tapongkor, nyarè rèng anandhu' malem malarat, tè. Sè bâdâ pasukan kata'. Satèya sampè' orèng atanè dhâddhi pasukan kata', bermata satu è dâina. Mangkat toron Isya' kol 12 ghi' ta' molè, bengka'a. Mon urusan landhu'ân, urusan talon, urusan dhunnya, èbâbbâ'in, ètangè'in sampè' tengnga malem ghi' ta' molè. Mon urusan ibadah, èonjhâng tatangghâ, èpawirid, èpadzikir, pamaca Qur'an, èpakan lekka ghi' èt-malè'èt. Arè, sapa tao neng pèkkèrra bâng-sèbâng, bilâ sè marè, èkowa. Mèla duka malolon. Pangaran jâ ghulâ ka kanja èonjhâng, bânnè soro ngalem sampèyan, soro ghighir pajhât. Iyâ. Sangko' mon karo entar ngalem, dhusa ngonjhâng jhâ-jhâuna. Ta' pangonjhâng tatangghâna mon karo soro ngalem, la sar-osar sampèyan. Pangonjhâng ghulâ sè Nurholis nèka sampèyan soro nyak-taranyak panèka. Arapa yâ bâsaghi ghân mowana bhâi la paddhâng jhâ' ko-pengko. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kunci sè nomer 2, ayo. Ji Nurholis bân sè laèn, ghulâ bân sampèyan bân na' poto, jangan pernah melalaikan ibadah sholat mon ghi' terro dhâddhi rèng salamet. Nèka kunci, tarètan. Sè nomer tello', wa ita'uz zakah. Nèka bhâsana bhâsa ghâmpangnga. Jhâ' di'-odi' kadhibi' dhâddhi orèng. Berbagi dengan orang lain. Conto Ji Nurholis rè. Èparèngè andi' ana', sakadâr andi' kamampuan paparèng. Èngonjhângaghi tatangghâ lè padâ mèlo. Kadhungka sè mangkata konjhângan ghi' èt-malè'èt, apalè' bârâ', palè' tèmor. Ghi' ghâl-ngangghâr, ghir-ngangghir è lowar. Jhâ' la maso' Arab. Èsadhiyâ'in berkat, marèn ghi' pakanna rèya. Mon nyarè compo' ta' nemmo jhâ' berkat sè nga' jârèya, tè. Mara arapa? Salabângnga towana èpatèhaè sampèyan lè ghânjhârân. Èlès-kabellâsi sèr-nganèsèrèn. Iyâ, kèng terros dâ' iyâ, konjhângan jhâ' ngonjhâng dâ' iyâ, yâ. Nyarè ghânjhârân ngampongngaghi ka tatangghâ dâ' iyâ malolo. Nyaman. Makè sapa tao. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka hakikat dhâri ita'uz zakah, rukun Islam sè nomer tello'. Èpakon aparèng zakat dâ' ka orèng mèskèn. Nèka bhâsa langsungnga, jhâ' di'-odi' kadhibi', jhâ' bherḍâ kadhibi', jhâ' man-nyaman kadhibi', jhâ' neng-senneng kadhibi', um-du'um, atolè ka kanan kacèr ka bhâlâ tatangghâ, malè bisa kita nikmati bersama. Alhamdulillah, sekaligus èparèngè na' poto bi' Allah, mara jhâ' la jhungjhung tanang kadhibi'. Onjhâng tarètan bhâlâ tatangghâ, ayo kompak-sampak ademo aparnyo'onan adu'a ka Allah. Can sapa ta' tekkanna mola ngarennyoè nga' rèya. Dâ' iyâ. Alhamdulillah. Yâ la jelas mon 40 orèng bâdâ sè wali kowa. Ta' tao sè kemma sè wali rèya. Kèng ghi' bâsa-bâsa ghi' mowana laghi'. Mon nga' sè è adâ'ân cora' ta' patè bâdâ, palèng bunda jas agam-seragam rongara. Yâ tao jhâ' wali apa. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè bhunten, insyaallah tarètan. Nèka salah satu keistimewaan dhâri ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, mon sampè' 40 orèng bersama-sama aparnyo'onan ka Allah, nèka tidak pernah diberikan kepada umat manapun, siapapun molè lambâ'. Hanya untuk umat Kanjeng Nabi Muhammad. Makè pon bâ'-jubâ' nga' ghulâ bân sampèyan, mon sampè' 40 orèng padâ ngoca', "Allahumma amin," tekka hajhât, tekka hajhât. Makana jhâ' rè'-cerrè' dhâddhi orèng. Kol la bâdâ sè èangka'aghina ka rèng 40, la onjhâng marè dâ' iyâ. Yâ, jhâ' gung-gerunggungan mon berkatta ta' rajâ. Oh, rè'-èrè'na ka tang andi' wa' plastik mèra lè-tolè molaè ghellâ'. Laèn lako, tè. Sampèyan terro ju'-toju' dâ' iyâ, sèngko' ara'-kara' ta' karojhâng, pas mènta padâ. Iyâ ta' bisa. Dâ' iyâ. Mon terro mènta plastik mèra nga' rowa, maddhek langghâr paghântheng ghâllu. Pas nyabâ' plang, kèyaè anyar, 200 meter. Dâ' iyâ. Iyâ dâ' èntè' pola mè' bâreng ngonjhâng. Iyâ tadâ' ngonjhâng kèng nasib. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna tarètan, ayo odi'. Pertama, paghântheng rambhâghâ kaulâ bân sampèyan bân Allah melalui ibadah sholat fardhu sè lèma' bâkto. Nomer dua, paghântheng rambhâghâ kaulâ bân sampèyan bân tarètan bhâlâ tatangghâ. Artèna, apapun kalebbiyân paparèng yang Allah berikan, jhâ' kadhibi'in, berbagi dengan orang lain. Sè èberri'in kalebbiyân èlmo bi' Allah, burukaghi. Èntarè tatangghâ, "Ano, Lè', engko' ghi' ngajhi lambâ' è Banyuanyar. Dhâbuna kèyaè." Burukaghi. Makè karo dhâbuna kèyaè, burukaghi. Jhâ' kem-ngalemkem. Andi' tatangghâ sala pas ètorot kadhâng. La torot. Ta' noro'an, sokol lebbhek kalè. Larè dhâlim sè nga' rèya. Sabâgiyân tad-ustad sè èberri' kawâjibhân morok è madrasah, mara jhâ' kal-nakal. Sè èberri' tanggung jawab santrè ngajhi Qur'an è langghâr, jhâ' la lang-maèlang bhâi. Mosèm bhâko santrèna dina'aghi ma' kaèn antrè bhâko ka ghudhâng, bângka'a. Mara, mara. Nèka sè èberri' kalebbiyân pangkat bi' Allah. Èparèng dhâddhi kalèbun, èparèng dhâddhi camat, parèng dhâddhi bupati, atau dhâddhi apapun. Ayo, jhâ' kadhibi'in pangkat rèya. Dâ' remma ollèna pangkat yang diberikan Allah sè bisa dinikmati untuk kesejahteraan dan kebahagiaan bersama. Alhamdulillah. Dâteng bherrâs dâ' iyâ, bânnè pas èkeldhek kadhibi'in, soro du'um, yâ du'um. Bânnè pas èjhuwâl lèng-ngalèng. Tapè bânnè dinna', jhâu bisa. Jhâu. Iyâ. Dinna' jhâ' cong-macoccong. Ngara la ta' mèlo sakalè ngara. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, tarètan. Èstona, mon urusan sowarghâ naraka, tergantung beccè' ta' beccè' lakon. Makè dhâddhiyâ pajabat, dhâddhiyâ kalèbun, dhâddhiyâ napa, kol la beccè' lakon, salamet. Makè dhâddhi kèyaè. Mon bâdâ bos pas èkeldhek kadhibi'in. Ghâllu ra ompamana, ompamana, pas ta' dâpa'. Pas èkabelli sepèda, ompama. Iyâ, padâ, iyâ, lejjhâr makè nyan-mènyan, tè. Paham èngghi, no? Èngghi. Termasuk kaulâ bân sampèyan. Korupsi neng urusan sholat. Bapa', Allah, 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 ènte' temmo tuma'ninah. Aro korupsi kèya rowa. Jhâ' ghir-ghighir ka pajabat polana korupsi, kaulâ bân sampèyan korupsi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer empa', rukun Islam panèka sè nomer empa' adalah wa shaumu Ramadan. Napa shaumu Ramadan? Kaulâ bân sampèyan odi' panèka pasadar, kènga'è pangartè bahwa kita nèka makhluk istimewa. Dhâri istimewana sampè' mosona èkapolong, tè. Napsona èkapolong bi' kaulâ bân sampèyan. Jhâ' kaloppaè bahwa di dalam tubuh kita bâdâ sèttong makhluk Allah yang ditugaskan untuk selalu menggoda kaulâ bân sampèyan. Paham? Nèka musuh dalam selimut. Perangi, perangi, perangi. Perangi, perangi, perangi. Nèka jihadun nafsi. Siapapun sè mampu memerangi hawa napsona, maka dialah yang akan menjadi pemenang sejati, layak dan pantas kaangghuy dhâddhi essèna sowarghâna Allah. Alhamdulillah. Makana peperangan terbaik melawan hawa nafsu adalah puasa bulan Ramadan. Alhamdulillah. Sè terakhir, ibadah haji nèka parlona napa, tarètan? Ibadah haji nèka artèna kaulâ bân sampèyan, ommatta Ghustè Kanjeng Nabi, mara jhâ' pè'-copè'. Nabi kita adalah Nabi rahmatan lil alamin. Ommat harus menjadi ommat rahmatan lil alamin. Ènca'na bhâsana abâ ghulâ, tarètan. Tao bân cong rahmatan lil alamin. Nyo'ona dhâbu, rahmatan lil alamin rèya, cong, internasional. Èkowa. Artèna makè ghulâ bân sampèyan bâdâ èoraè, bâdâ èpamaroh, bâdâ èpamoro. Sènga' pèkkèrra jhâ' karo aghâr-lèghâr neng ka'enjâ. Torè pa'-dâpa'. Ka luar negeri dan lain. Pèkkèr, corona bânnè karo pèkkèr ka'enjâ. Pèkkèr padâ pa' ka Mekkah Madinah. Panyakèt apa rèya mè' sampè' asak-rarosak ka urusan ibadah haji? Sampè' samangkèn bâdâ kessan rukun Islam la molaè karè pa'-empa', haji la molaè tadâ', èkowa. Ya Allah. Ngartè ènggi, no? Bâdâ pa-ponapa abisaos, torè pèkkèr, pèkkèr palos. Ya Allah. Ghulâ molaè corona 1-2 bulan pertama. Ghulâ ampon molaè dâpa' man-ka'imman, tarètan. Dâpa' man-ka'imman. Bâdâ apa, yâ? Ghulâ mator ka Pangèran, nyo'ona patonjhu', Ghustè. Ternyata, naudzubillah min dzalik, ghulâ ta' bisa bicara panjang. Hanya saja, tarètan, tidak ada jalan lain kaangghuy menyelamatkan diri ghulâ bân sampèyan ommatta Kanjeng Nabi. Sè ghi' andi' akidah, sè ghi' andi' iman, sè ghi' andi' kayakinan. Tidak ada jalan lain kecuali, ayo, kembalilah ke jalan Allah. Kembalilah ke jalan yang telah dicontohkan oleh Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena hanya dengan cara inilah umat Islam akan selamat. Jhâu-jhâu dâri pal, tè. Jhâu-jhâu dâri pal. Napa eppal menurut Allah? "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Tetaplah berpegang teguh dengan agama Allah. Jhâ' sampè' ghunjhâk taka' sakonè' atè. Sakalè Islam, pagghun Islam, tidak ada jalan lain. Apapun yang terjadi, kor pèsagghân ka kaislamanna, ghulâ bân sampèyan salamet. Yakin 100% salamet. Sè nomer dua, agar kita mampu memenangkan pertarungan dalam kehidupan samangkèn panèka. Naudzubillah min dzalik. Kita prihatin. Indonesia adalah negara berpenduduk muslim terbesar sedunia. Tapi kenyataanna umat Islam Indonesia paling dirugikan, paling ta' èpanyaman dengan situasi seperti ini. Arapa umat Islam? Karena la molaè kor-pongkoran satarètanan. Ya Allah, ghulâ palèng ta' soka organisasi satu dengan organisasi yang lain saling mencemooh, saling mencaci maki, saling berprasangka buruk. Sè konèng nyala'aghin sè biru, sè biru nyala'aghin sè anu, sè anu. Karo mè' la nemmo bhâi sè èkabhânta. Anapa? Ghulâ ternyata andi' emma' teppa' ka emma' sè cerdas, tè. Abah ghulâ almarhum almaghfurullah Ki Idris panèka orèng cerdas. Taon 94, ketika beliau sudah hampir kira-kira 1 bulan meninggalkan ghulâ sakeluarga kabbhi. 3 arè sabellun beliau berangkat, beliau adhâbu, "Cong, engko' pejuang, na', lambâ'. Engko' orèng organisasi. Tapè khusus bâ'ân ka budi bân lè'-alè'en kabbhi. Tidak usah ikut organisasi apapun. Jangan bawa bendera apapun. Jangan bawa baju apapun. Jâgâ'aghin Islam, parjuwangaghin Islam. Tetaplah putih bajumu. Ta' osa rong-calèrong ana bârna mèra, biru, bârâ', tèmor." Nyo'ona dhâbu, parjuwangan satèya ta' padâ bân lambâ', Cong. Mon lambâ' dâlem kabâdâ'ân lapar tabu', siap tetep berjuang, apapun yang terjadi, apa polè karo dârâ ngalambâk, makè nyabâ harus melayang pun, sè penting kita tetap melawan. Mon satèya laèn, na', rambhâghâ. Èajhâk berjuang, dântè' ghâllu, ko' ghi' lapar. Ghulâ mator sè nomer dua, mè' abdhina satarètanan ta' èbâghi berorganisasi. Cong, satèya rè bâdâ hal sè palèng ta' lebur. Ponapa? Ukhuwah. Abâsaghin sè akalambhi biru, mèra, konèng sabhârâng kalèr. Ghu ta' padâ Islam, mana? Tapi kenapa mereka ta' ghellem akor? Tapi kenapa mereka pagghun kor-pongkoran? Padahal sè ètanya'aghina sahadâddhâ padâ. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Padâ, tè. Tola contona sanèka bhâi, ta' osa jhâng-lanjhâng. NU bân Muhammadiyah bhâi. Ra-kèra mon ètanya'aghi, sahadâddhâ padâ napa bhunten? Padâ. Makè kettokanna lè'èr padâ, tè. Solatta padâ solat fardhu lèma bâkto, kan? Padâ. Karo bhidhâna sobbhu akonot bân ta' akonot. Masa' karo urusan konot èkatokar? Tanya'aghin ka kèyaè sè ka'emma bhâi. Akonot napa dhâddhi bâtalla solat, otabâ ta' akonot napa dhâddhi rosakka solat? Tanya'aghi. Karo sè èkalako padâ dhi Kanjeng Nabi, sè akonot dhi Kanjeng Nabi, sè ta' akonot dhi Kanjeng Nabi. Mè' apa nyè dhâddhi atokar? Endâ' atahlil iyâ ta' masalah, ta' endâ' atahlil ta' masalah. Jhâ' ta' dhâddhi rosak, ta' dhâddhi mortad, ta' dhâddhi kafir rèya. Endâ' ka bersenji, ta' endâ' ka bersenji, ta' osa karowet. Sè pentèng sahadâddhâ padâ, solat fardhuna padâ, Islamma padâ dâri Kanjeng Nabi. Selesai urusan. Tidak ada jalan lain kecuali, ayo, kita harus mantapkan dan kuatkan kembali persaudaraan dan kebersamaan di antara kita. Alhamdulillah. Mon ta' sapanèka ta' bisa, tarètan. Anapa sabâb? Karena kesuksesan Kanjeng Nabi menyampaikan Islam, menyampaikan risalah dan nubuwah. Nèka modalla. Kembali ka Qur'an. "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum idh kuntum a'da'a fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Modal utamana Kanjeng Nabi sukses madâpa' Islam dâ' ka ommat adalah karena persaudaraan dan kebersamaan. Alhamdulillah. Pakellar makè ngoca'a kèyaè. Mon ta' bisa maakor tarètan bhâlâ tatangghâ, gagal, tè. Jhâ' acaca parjuwangan. Paham ghi, no? Makana tarètan kabudi, kabudi, kabudi. Apapun situasi dan kondisinya, apapun keadaannya, perbedaan apapun yang terjadi dalam kehidupan bermasyarakat kita, ta' osa katokar. Kadhâng pèlèyan kalèbun, la ta' nyaman èbher. Apa jhâ' la ta' padâ bân arè? Bân arè songko'na la ta' padâ. Kalambhina la ta' padâ. Orèngnga la ta' padâ. Sampè' ka sandal la ta' padâ, sè èdhâ'âr ta' padâ, binèna ta' padâ, ana' potona ta' padâ, sè èkalako la kala ta' padâ. Mè' ta' èkatokar. Mè' karo ta' padâ neng pèlèyan ghâi sè dhâddhi soker ghân 3 taon. Ta' kèng goblok èkapolong. Paham ghi? Kadhâng-kadhâng sampè' lorong ètotop, ta' ollè lèbât. Bhumina ma' ajâna ta' karè top-totop. Mara rapa. Andi'in Pangèran èkang-kalangkangè. Paham ghi, no? Bhunten, bânnè kèng ghulâ ghighir ka sampèyan, bhunten. Nèka sebagai peringatan bagi kita bersama. Ma'lè odi' panèka betul-betul legghâ. Ma'lè orèng sè atarètan, orèng sè kompak, samangat, satarètan, sabhâlâ bân satatangghâ, ongghu-ongghu bisa terwujud dalam kehidupan sehari-hari. Dina makè odi' rang-korang tarètan, kor la akor rukun bân bhâlâ tatangghâ. Makè odi' soghi mon petteng kadhibi' tadâ' rèng bi-nyarbi. Enjâ', copè' alam, tè. Paham ghi, no? Alhamdulillah. Moghâ-moghâ tor-totor neng è malem samangkèn sebagai peringatan bagi kita bersama. Anapa bâdâ hal sè nyalèndhâ molaè ri'-bâri'na ka parasaan ghulâ carèta. Engko' kabudi ta' ollè en-maènan madâpa' amanat tor-totor ka masyarakat. Tako' ètagi, dimèntaè pertanggungwan jawab ghu'-lagghu' è ajunanna Allah. Sèra onèng, ghulâ tabâ sampèyan ta' bisa, ta' dâpa' ka lagghu'. Barangkali ini adalah kebaikan terakhir yang bisa kita perbuat malam ini. Atau barangkali malam ini adalah malam terakhir kita. Innallaha indahu ilmus sa'ah. Allah punya hak prerogatif. Hanya Allah yang Maha Tahu. Tong, kapan kiamat terjadi? Hanya Allah yang tahu. Napa terjadi Jumat sè dâtengnga? Napa satengnga bulân aghi'? Karo Allah sè tao, tè. "Wa yunazzilul ghaitha." Untuk toronna ojhân, sèyang malem, jhâ' apa, bilâ bhâi, bârâmpa kalè, hanya Allah yang tahu. Dhâddhi sampèyan ta' osa ngo'-ngo' polana ojhân. Cong-macocong. Satèya zaman rèya nam bârâ' panèmor, mara jhâ' ghi' nya'-menya' bhâta. La tarèma marè. Panassa ya alhamdulillah, ojhânna alhamdulillah. La jhâ' obâ la pagghun alhamdulillah. La tarèma kabbhi, bâdâi kabbhi. Sè penting pènta sampornana ka Allah. Bâru Haji Nurholis rè-bâri. Anu, Kèyaè, mara moghâ èparèng, la, jhâ' nya'-menya' la mènta sampornana bhâi ka Allah. Ya Allah, nyo'ona sampornana, èyatorè panas, ojhân, ngèrèng kasokan ajunan. Sè penting nyo'ona saèna, nyo'ona sampornana. Selesai. Boleh bâlâi embanga nèka lambâ'. Cong, jhâ' nya'-menya' bhânta mon urusan ka Pangèran, yâ. Bâktona majhâdhi' dân ghulâ abângon, bângon compo', teppa'na majhâlân bâto, ghi' ta' notok laghi'. Wuh, ondhung pas petteng, ya Allah, celleng, celleng, celleng. Majhâdhi' pas aberka' entar ka embana. Anu, Pak, ondhem. Arapa mon ondhem? Pas duka. Ghi' mon pas ojhân, anu. Arapa? Mon kasokan Allah. Ta' dhâpor bân. Lakona Allah bân bâ' nèka berrâ'. Molè. Pakon molè. Ghi' kè pas ètoro'è bi' emba. Toro'è. Dâpa' emba panèka, jhâdhi panèka tandhuk ka compo' sè teppa' nèka lako panèka. Pas ngadek, ngadek, ngadek è bâlâkang. Ya Allah, bârâ', tèmor, dâjâ, lao', attas, bâbâ, ghâdhuwânna ajunan, ya Allah. Abdhina kabulâna nyo'ona. Nyo'ona sampornana saos, ngèrèng kasokan ajunan. Nyo'ona sampornana. Cokop pamator, Ghustè. Al-Fatihah. Dâpa' palèman. Abâlâng laonan makè ondhem. Adâ' angèn, adâ' ojhân, adâ' rèsè. Abâlâ pas sèbâr-sèbâr, iyâ. Lha, bâcaan Allah. Ta' osa katèka. Nèka rèng lambâ', tè. Tèro sampèyan. Coba, coba nèro sampèyan. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Amba, ente, èjâsa'aghin malem mangkèn ka sampèyan nèka bi' ghulâ. Èjâsa'aghina. Èyatorè lakonè molaè lagghu' ghi. Lambâ', tè. Ya Allah, alhamdulillah. Amba nèka anè, anè. Ya Allah, mon bessè-bessè rajâng bilu', tarètan. Enten bânnè yobbhâr. Rajâng bilu'. Ghulâ ghi' jiyâ, Bu. Ghulâ èno bân posa-polèntè. Terros. Èmo'-kèmo', èmo'-kèmo'. Ah, ta' sampè' 2 jam loros. Ètokol bân posa-polèntè. Dhâddhi bân bânnya'è èdhâbuwin. Jhâ' sakèngnga èano-èano bân pattèng ghu ta' rèng lekkasa, abâ bânnya' kabbhi, pas bânnè jân loros, jân alar bâli' lar. Iyâ karo dhu jhâ' pèng bessè tokol bân posa-polèntè, dhu bilâ sè anganowa, la neng-enneng rapa ca'na Allah, terros. Èmo'-kèmo'è. Tabit loros, Ma'. Loros. Dicoba molaè lagghu', èngghi. Ngangghuy posa-polèntè, Ma'. Nèka rèng lambâ', rèng lambâ'. Rang-terrangan bhâi. Ghulâ bhâi potona sengkassa nèrowa, Ma'. Tako' todus. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè palèng akhèr, sè palèng akhèr, can sè ghi' bhuru. Ayo, tarètan. Tidak ada tempat kembali kecuali sèttong, sekenin agama yang kita yakini bersama, agama Islam, agama yang bisa menyelamatkan kita bersama dunia akhirat dan anak-anak kita. Sè nomer dua, ayo satarètanan, satatangghâ'ân, pakoko, pasekken, paddhângaghin rèng satarètan. Karna napa polè è alam dhunnya, tarètan. Neng alam kobhur, mon ta' beccè', ta' akor bân tarètan bhâlâ tatangghâ, palang ghulâ bân sampèyan. Sapanèka sè bisa èatorraghi, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè barokah manfaat. Haji Nurholis sakalowarga, mandhâr èparèngana kajembhârân bân kalowarga bân na' potona. Mandhâr ètambâ'âna kanè'matan bân kaberkatanna oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tan-tarètan sè hadir, atas kaikhlasanna hadir mabhunga ka towan roma sakalowarga, mandhâr èpabhunga'a bân kalowargana bân to-potona dhunnya akhèrat. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Moghâ-moghâ èridha'ana Allah. Moghâ-moghâ èlindhungna Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.